Reit, mae'n siŵr bod chi gyd i clywed am Land's End to John y Groats, y road trip epig o gogledd yr Alban i de Lloegr. Ond beth da ni eisiau ail-greu hynna yng Nghymru? Da ni eisiau creu trip sy'n da ni o'r top i'r gwaelod. Os i'n neud hynna, beth gyntaf da ni'n gwneud ydy ffigur allan lle di lle mwyaf gogleddol a lle di lle mwyaf deheuol fydda ni fynd. So bod gennym ni lwyth o lonydd yng Nghymru, i ni gael mynd yn agos at yr arfordir, na ni iwsio'r llwybr arfordir. So efo'r llwybr, y pwynt mwyaf gogleddol ydy'r Coronation Tower ger Cemais. A'r pwynt mwyaf deheuol ydy trwy'n y Rhws yn Rhws. Os da ni wan yn gofyn wrth Google reid llwybr rhwng y ddau, dyma beth da ni'n gael. Taith, ychydig dros 210 milltir, sy'n mynd o Cemais, trwy Bangor, Dolgellau, Llanidloes, Builth, Aberhonry, Merthyr, Pontypridd ac i lawr i'r Rhws yn diwedd. So na fo, road trip newydd i chi.